Пӱӱл Таштып аймаанда 2600 гектар чирде тоңастығлар салыл парған. Хыраларның 80 процентінде пуғдай ӧсче, халғанында сула паза ас. Иң килкім аал хонии пірігізі «Нива» 2000 гектарда тамах салча. Крестьян-фермер хоныхтарының холында, тізең, 600 гектар. Часхы хыра тоғыстарын хыраҷылар тузында тоосханнар. Че сӧреен кӱннер турып, хулғалар тың на чахсы кӧдіріл полбааннар. Амды наңмыр чағын соонаң харах кӧзіне ӧзіп пастабыстылар. Пу кӱннерде прай кӱс пуртах оттарны чох идеріне салылча. Тракторда турғызылған ӧнетін тиріг пастыра ӧзімнерге оолағ суғ чайылча. Пір чӧріске чалбаа 15 метр чир суғлал парыбысча. Мына алда пістің кӧбізі полған, ниме, контактный чоғыл. Ну, типа, сразу кӧрінҷең, ниме, хайди раз, ниме, ӧзім, ниме, сразу, ниме, алыс парча, ниме, кӱн ӧӧні. Ам кӧрінминче сразу, ам пасха, ниме, механизм аның. Ол тип парча растениеға. Аны полча анда, ол кілейҷе чазын парча, анаң ол растение істінде кірче, анаң істін тарапча анда, и тамырға читіре тарапча. Анаң уже ӱс-тӧрт кӱн пазынаң уже кӧрінче хайди полчаны, уже оңдайын алыстырча. Пылтыр Таштып аймаанда тоңастығлар хомай нимес алылған. 1 гектардаң 25 азыра центнер. От тізең 3400 тонна пилетілген. Ол син азых малларны хыстат парыбызарға чахсы читкен. Аал хонии тоғынҷылары хыраларына чыл сай удобрение чайарға кӱстенчелер. Іди полбаза, кӱскӱде уламға тастаҷаң от, ӱртӱнге урҷаң тамах чох полар. Хыраҷыларға хазна саринаң ахчалығ полызығ кӧріл парған. Хазна чыл сай аны полысча, кем удобрение иткен ниме дее, коэффициент субсидияның больше полча. Если кем удобрение пирет, ол пір полза, а кем удобрение иткен, полтора полча коэффициент, аннаңар ол больше алча. А тоңысты, мына піс пу удобрение албааннар пістің. Алҷаңнар стартовый нормаға, рынокха даа саларға, пу кӱстері читпеен, албааннар. Ну, ниме, хулғалар вроде чахсы кӧрінчелер. Хаҷан удобрение салыпсаң, ниме, хайди тамах ӧсче чахсы, и кӧдірімі сразу кӧр пасха полча. Ирткен чылларда хандых айының июньның 25-ҷі кӱнінде хыраҷылар от сабарға пастабысчаңнар. Пӱӱл тізең ол тоғысха орай кірерге килізер. От ам даа читіре кӧдірілгелек. Пазағы айның ортазынзар ла сабар иде ӧс парар. Андағ даа полза, мал азығы читкіҷе пилетіл парарына ізеніс пар. Таштып аймаанда аал хониин пасха аймахтардағы чіли ӧӧнінде фермерлер кӧдір парчалар. Сергей Антонович, пу кӱнде Таштып аймаанда нинҷе крестьян-фермер хонии и нинҷе килкім мындағ аал хонии пірігізі? Пістің тігі чылға полған 28 кізі полған. Ам суурынысханнар, 25 кізі халды. Ну, тоңастығлар кем 20 айға сын, оларның саны хызырылбинча, пістің 8-10 кізі иди чыл сай фермер сатчалар. Олар гектарлар оларның алыспинча, оларның кӱстері, чирлері улуғ синге, кӱстері оларның азынох, олар чыл сай иди 500 гектар сатчалар. Тузында иділген тоғыс чахсы салтар пирче. Хулғалар пуртах оттарға пастырбин кӱс алынып алзалар, хыраҷылар кӱскӱде тамах кӧп аларлар. Алексей Боргояков, Алексей Бурнаков, хабарларға.